mushumo wa u onesana na ḽizhakanḓila kha nḓowetshumo ya zwa muzika, Mapintsha, ane vhanzhi vha ri o vha e na vhutsila ho khetheaho. Vha muṱa, mashaka na dzikhonani na vhafuni vha muzika vha vho bva nga vhunzhi u ḓa u pembela vhutshilo ha ḽizhakanḓila Mapintsha. Henefho ndi he vha ita na u mu elelwa nga u tshina kha muzika wawe we wa vha u tshi takalelwa nga vhanzhi wo bveledzwaho nga tshigwada Big Nuz kha miṅwaha yo fhiraho. Khonani dzawe dza tsini vho vha na mafhungo a u elelwa vhutshilo ha Mapintsha. Vha muṱa wa Maphumulo vho ṱalutshedza vhalidzi uri nga murahu musi o tshoṱelwa nga vhulwadze ha u oma lurumbu, vha vhe tshe na fulufhelo uri u ḓo fhola, fhedzi zwa sa ralo. Vha ri u ṱuwa hawe fhano shangoni vha songo lavhelela ndi tshilonda tshi sa ḓo fholaho. Kubuhlungu indlela ake ahamba ngayo ayizange ithokozise muntu. Leso stress sangishaya njalo ngoba ukuhamba kwakhe akungithokozisanga. Ngoba wagula nje isikhashanyana esincane. Emva kwalokho akuzange kuphele ngisho isikhathi esingakanani wahamba. Vha muṱa wa Simelane vho amba nga ha vhutshilo ha Mapintsha na mufumakadzi wawe ane a vha ramuzika wa gqom Bongekile a ḓivheaho nga dzina ḽa Babes Wodumo hune vha ri naho vho kuḓana hunzhi fhedzi o vha a tshi tikedza mufumakadzi wawe misi yoṱhe. Sihlale kahle nomkhonyana eh benoBess bahlale bahlale bancinzane bakwebhane ngithethe bangishiye kanjalo ngisale mina ngikhamisile kade ngithetha. Khonani dzawe kha zwa muzika vha ri vha ḓo dzulela u elelwa muzika wawe misi yoṱhe nahone vha ḓo ita uri muzika uyo u si hangwiwe. UMampintsha usishiye nomsebenzi ekufanele siwenze and njengomngani wethu esimthandayo thina sokwenza okusemandleni ukuthi izinto azithandayo ziphumelele. Ey kubuhlungu ke zazi amasosha ehambile wonke ngelokeshi sihamba by one by one xa esalahlekelwa u-Armashesha ngalahlekelwa uMampintsha sengisele nobhaki isosha elidala abantu bamazi ubha bengamboni la For sure ukhona kodwa naboke abafowethu sibambisene nabo kodwa nje sikhona ilegacy yenazi ngesiyeke iyohlezi ikhona ngoba kuthiwa ibig nazi yomphakathi. Vhaṅwe hafhu khonani dzawe kha zwa muzika vho ṱahisa Mapintsha sa ramuzika we a vhe na vhutsila vhuhulu kha nḓowetshumo iyi. Mapintsha u ḓo vhulungwa matshelo nga Ḽavhuṱanu.